Põhja-Tallinnas Sõle tänavale rajatakse Miyawaki meetodil linnamets. See tuleb väikesele alale suurusega 1200 ruutmeetrit. Miyawaki meetod seisneb tihedalt istutamises ja kohalike puude põõsaste kasutamises. Põhja-Tallinn kuulutas välja riigi hanke minimetsa rajamiseks. Taimed istutatakse üpris tihedalt ja nad oma vahel hakkavad seal koosluses ise välja arenema, et tekib selline suksessioon, kus siis paremad jäävad peale. Seda on võimalik kasutada väga väikestel aladel juba, et kui linnades, siis seal on vähe ruumi, aga sellised väikeseid alasid ja sopikesi on väga palju ja sellega saame me tõsta elurikkust, parandada kliimariske, mis praegu on ja samamoodi tuua rohkem seda ökoloogilist poolt linnadesse ja rohelust. Mets istutatakse linna kaasava eelarve raames. Projekti esitas Irina Soloshenko ja leidis kohe toetust. Miniatuursed metsad kasvavad 10 korda kiiremini ning muutuvad 30 korda tihedamaks ja 100 korda bioloogiliselt mitmekesisemaks kui need, mis istutatud tavapäraste meetoditega. See on park hoopis putukatele, on see park lindudele, ehk tegelikult bioloogilise mitmekesisuse kasvatamiseks. Ja selliseid park üle Euroopa praegu luuakse just nimelt linnakeskkondadesse, kus on suured sõiduteed, palju liikumist, ja need on võitud üha enam populaarsust. Loodame, et see saab valmis novembri-detsembri jooksul. Praegu on välja kuulutatud hange. Hanke tulemused selguvad 3. oktoobril ja siis me saame juba töödega alustada. 2017. aastal jälgisid Hollandi Wageningeni ülikooli teadlased äsja istutatud minimetsi ja jõudsid järeldusele, et need suurendavad bioloogilist mitmekesisust rohkem kui lähedal asuv looduslik mets. Tallinnas Kristiine linnaosas tehti esimene katse minimetsa istutada, aga seal jäeti ikkagi ruumi ka inimestele. Seega Sõle tänava projekt tõotab tulla esimene Miyawaki linnamets Eestis.